Ebintu ebyibirwe abashuma n'ebi gavumenti ebaire eheereize eirwariro rya Kigezi Health Centre ii omu gomborora ya Mirya omu disiturikiti ya Masindi. Orikujunaanizibwa eby'amagara omu disiturikiti ya Masindi, Dokita Gino Abiriga yashoborora ngu aba National Medical Stores babaire baheza kureeta ebintu eby'okuyamba abantu ba Mirya. There were around 10 bales of mosquito nets which were brought by the National Medical Stores and there was another one which was there before. Yeah, we, when we went there we found some test kits for malaria and the Coartem, some packets of Coartem, they were all taken away. Dorah Senono, omuhwezi wa rdc wa Masindi naagira ngu bwanyima y'okutunga amakuru aga, aragiire okukwatwa kw'abantu bashatu okubayambaho omu kucondooza. DPC bwe yatuuseeyo n'akwata in-charge ow'eddwaaliro eryo, n'akwata ne kiriina ne asikari. We njogerera asikari ne kiriina ne gundi ne in-charge bali mu police custody. Lwakuba nti ate amawulire ge twafunye amalala nti asikari bwe yategedde nti obutimba babubbye, kigambibwa okubeera nti yanywedde obutwa. Asikari when we reached the, the central police station since he had taken the, the poison they were advised to take him to the, to the, to the hospital for treatment. Julius Hakiza Allan, omugambirizi wa Pooriisi omu kyanga kya Albertine yaagamba ngu abakwatsirwe barimu Ayesiga Stephen, Keija Harriet, ori kiriina na Burwanira Rabecca orikukora nka mukuru w'eirwariro. Bagamba habuzire mosquito nets na n'emibazi so ebindi birayongyeraho turya kuba nitubamanyisa tufunire detailed report. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.